Ok, þú varst tala sem diffurjöfnur með aðskiljanlegar breytistærir. Þetta eru diffurjöfnur sem eru þannig að ef ég með upsilon diffra vinstra megin, þá geti skrifað hægri hliðina sem fall af x sem fall af upsilon. Ég get aðskilja breytistærirnar þannig. Og ef þetta hægt, þá geti ég leist heildið einna móti b af upsilon d upsilon er jafnt og a af heildið af a af x d x og þetta mun gefa mér lausnina á diffurjöfnunni. Ok, við hugsum þetta sem að við séum með d y x jafnt og a af x sinnum b af y og þá get ég aðskilið d y og d x í þeirri jöfnu, aðskilið hérna y og x, allt sem eru y og x að gera, sé svona d b af y jafnt og a af x d x og svo heilda, sett inn svona heildunamerki í báði meinn. Svona getum við muna aðferðina. En sé að þetta ekki stærð það sem að má aðskilja d y og d x. Ekki þegar við erum að tala um þetta sé afleiðan með til x almennt. En þetta samt uppfyllt, þetta hérna sannarlega sama og útleyslan aðeins lengri en þetta. Við skulum bara prófa að fara aðeins í gegnum hana. Það sem við gerum við prófum að skoða misbyrnið á þessu tvennu. Ef við getum sýnt fram á misbyrnið sé 0, nú þá vitum við að þetta það sama. Ég ætla að taka þetta, ég ætla að diffra með tilliti til x báða meginn. Ok, en ég ætla að diffra hérna heildið einna móti b á upsilon d upsilon og diffra heildið a af x, diffra lið fyrir lið. Nú munum að upsilon falla af x, þannig að ég þarf að nota keðregluna. Ég segi þetta d d upsilon af heildinu af einna móti b á upsilon d upsilon sinnum innra fallið diffrað d upsilon dx mínus, svo diffraði setni hliðin, afleiðan með til x af heildinu af a af x dx. Nú, hérna getum við notað höfusetninguna og sagt við erum með eita móti b af upslón sinnum upslón diffrað, d upslón dx og við erum með a af x í sennilegðinu, mínus a af x. Nú, ef upslón diffrað aftur a af x sinnum b af upslón og ég sé það hérna inn þá gildir að þarna stendur nú a af x mínus a af x, sem sannarlega 0. Ok, þetta hér sama sem ekki gildir ef að þetta diffurjöfnun uppfyllt. Hvað erum við búin að sýna fram á? Við erum ekki búin að sýna mununum að þessum tveimur sé 0, við erum búin að sýna að afleiðan af mununum sé 0. Nú þá vitum við að þetta hlýtur að vera einhver fasti. Eina falla sem diffra gefur 0 fastafalli. Þannig að við vitum núna með vissu að einna móti b af upslón, d upslón, heildað, með til upslón, heildað að mínus heildið af a af x d x, að þetta hér einhver fasti sé. Nú, ef að tvö stofnfall hafa mismunin fasti, þá vitum við að þetta sama stofnfallið, þetta sama heildið. Það að sama heildið það sem ég ætlaði að segja. Ok, þannig að þetta það sama, það að segja ef diffurjöfnan uppfyllt. Þannig raunum verum með þessar útleyslu þyrfti við alltaf að gá hvort við værum komið rétt að lausn, en það kemur ljós seinna að þetta mun alltaf gefa okkur alla lausnir. Það að segja að við pössum okkur vel á öllum sértilfellum. Við pröfum að gera það núna með að leysa nokkur dæmi. Æfum okkur aðeins í þessu og æfum okkur að sjá maður hvað það sem þarf að varast. Fáum gefna hennar diffurjöfnu, e-6 sinnum upsilon í öðru. Það best að skrifa, finnst mér, upsilon diffra bara alltaf sem upsilon dx, það segja að x óháð breytin. Ok, þá getum við séð, ég ætla að segja að þetta einna móti upsilon í öðru upsilon, eftir á e í mínus x dx. En sjáði, þetta hér skref, þetta hér gildir aðeins ef upsilon ekki 0. Vegna þess að upsilon ekki hægt að deila með nulli. Þannig að við skrifum þetta hérna fjá okkur, upsilon ekki aftur 0, við vorum að útiloka þann möguleika að upsilon þetta 0 þegar við fórum þetta hérna skref. Þannig að það allt í lagi, við bara skoðum það sérstaklega í lokin. Ok, þannig að hér skelli ég svo inn heildunumerkjunum, bara eins og ekkert sé, og svo heildum við. Einna móti upsilon í öðru heildað mínus einna móti upsilon, og e mínus x-ta heilda mínus e mínus x-ta og svo þurfum við að hafa hann að fasta öðru hvoru megin. Ok, nú erum við komið með þetta form. Næsta skref þá að einangra upsilon, það smá algebra, gefur ykkur loka svari hérna einna móti
e mínus x það mínus c. Ok, tvö skref, eitthvað svo leys. Ok, fyrsta leið skulum við gá. Þetta laust? Við skulum kalla þetta eitthvað, kallum þetta Upsilon-stjarna, þessi laustin Upsilon-stjarna. Og ég spyr, Upsilon-stjarna laust? Hvað þýðir þessi sem lausna diffurjöfnu? Það þýðir að fallið uppfylli diffurjöfnuna. Þannig ég pröfa að diffra það með til x og hvað fæ ég? Fæ ég einna móti e mínus x stað mínus c í öðru sem mínus 1 sem innra fallið diffrað sem mínus e mínus x og hvað fæ ég við reikna upsilon stjarna í öðru sem e mínus x stað? Nú ég fæ einna móti e mínus x stað mínus c í öðru sinnum e mínus x stað. Sá sé ekki pennin aðeins að stríða mér. Þannig var hann. Og við sjáum að þetta nákvæmlega sama. Hérna mínus og mínus, þannig að fáum við akkurat þetta hérna fall. Þannig að þetta sannarlega laust. Ok, þá næsta spurning. En hvað með hérna þegar við útilokum uppsilon 0? Getur verið að við hefðum útilokað einhverju lausnir? Já, í þessu hérfalli getur augsjáinlega uppsilon ekki verið 0. Einna móti einhverju getur ekki verið 0. En uppsilon jafnt á 0 laust? Ég var að kalla þetta uppsilon stjarna líka. Sjá, nú ég að við talum fastafallið upsilon stjarna af x eftir 0. Og við reknum, ef við diffrum upsilon stjarnu með til til x, við diffra 0, hvað fæ ég? Fæ 0. Og hvað upsilon í öðru sinnum e mínus x, nú það 0 sinnum eitthvað, við fæ nákvæmlega sama. Þannig að svarið hérna líka já. Þannig að núna, ef ég ætla að gefa almennu lausnina, þá þarf ég að skrifa bæði þessi föll. Þannig að almennu lausnina upsilon á x eftir 0 eða upsilon á x eftir 1 á móti e mínus x stað mínus c. Nú, við höfum alltaf áhuga á að vita á hvaða bili gildir þessi lausn. Upsilon á x eftir 0 gildir fyrir öll x. Það formingi lausnarinnar. Þessi hér, seinni lausnin, gildir bara ef að við erum ekki með 0 undir striki. Þannig að það þarf sem sagt að gilda, já við skulum reikna hérna, e mínus x stað mínus c, hvenær verður það 0, það bandgildið okkar. Það gerist ef e mínus x stað jafnt og c sem gerir aftur ef að c jafnt og, neða x jafnt og ln að c og það mínus, nú skrifaði aftur sí, alls ekki, x ekki alltaf koma, x aftur mínus ellin af sí ok, þannig að þetta gildir á bílinu mínus óendalegt upp í mínus ellin af sí eða á bílinu mínus ellin af sí upp í óendalegt lausnin getur ekki gild verið á tveimur mismyndi bílum það annarkvort með laust sem gildir á þessu bíli eða með laust sem gildir á þessu bíli Allir samt, það eitt enn í þessu, það að ef ég með C hérna, sem minni 0, þá með E mínus x plus eitthvað meira, þess að getur lausnin aldrei, hérna getur þetta undir striki aldrei að vera 0. Þannig að ef C minni 0, já, eða jafnt og 0, þá x hvaða rauntala sem Þannig að það veltur á því hvað séð hérna á hvernig hérna á hvaða bíli lausnin skilgreind. Ok, þannig að við getum verið skilgreind fyrir all x hérna ef að séð minna jafnt á 0. Ok, ef að við myndum að setja þetta, þessa diffurjöfnu og smellin inn í Texas. Tökum við reikni vilna á þetta og segjum hérna, þá skrifum við DE solve. Svo skrifum við diffurjöfnu okkar, skrifum við svona upsilon diffrað jafnt og e mínus x stað sinnum upsilon í öðru. Svo segjum við hver óháðabreytan og hver háðabreytan. Upsilon falla við x, þannig að gefum til þessu röð. Og Texas myndi gefa sirka svarið, myndi gefa nokkla á forminu upsilon jafnt og mínus e í x stað
deilt með c sem a extra mínus 1. Og þetta að sama og ég með innan fyrir ofan sér að við getum umskrifað þetta það stendur 1 úps deilt með e í extra mínus c. Getum vel umskrifað þetta. Ok, þannig að þetta gefur sömu lausnina og þetta hér, en finnir ekki þessa hérna lausn. Þannig að þarna missir Texas af sértilfellinu. Nú, við byrjum að skoða dæmi, fleiri dæmi. Hér fá dæmi til fyrirfnu x í öðru Úslandi, frá réttu 1 plus Úslu. Viltum að leysa þetta með aðskilnaði breytistæða. Ok, við byrjum bara að reikna. Við segjum þetta jafngildi að segja x í öðru til Úslandi x, réttu 1 plus Úslu. Og svo aðskilja breytistæðinar, ég fæ 1 á móti 1 plus Úslu til Úslu. Réttu 1 á móti x í öðru til x. Og þetta hérna gildir bara ef upslón ekki mínus 1 og ef x ekki 0. Ok, þannig við erum búin að útiloka eina lausn, upslón eftir mínus 1 og við erum búin að útiloka einn punkt í formengi lausnarinnar x eftir 0. Það ég hefði lýsum tveir mismunandi hlutir. Nú, við fyrum bara að helda. Og við finnum stofnfallið, erum með l en að tölugildin af 1 plus upslón. Þeir eru eftir mínus 1 á móti x pluss einhver fasti hvernig mann sé. Og svo ætlum við að einungra upslunni sér laust. Þannig ég ætla að segja, tek e hérna báða megin, þá verðum við að gera það af öllum liðum báða megin. Ekki lið fyrir lið, e er ekki línlegt fall. Þannig við tökum fáum hérna tölgildið af 1 pluss e. 1 pluss e. Fáum e í mínus 1 á móti x pluss c sem við getum skrifað sem e í mínus 1 á móti x sinnum e veldinu c. Nú, við erum með tölugildir af einhverjum stærð hérna. Getum skrifað 1 pluss upslón pluss mínus þessi stærð ásamsett að vera þetta e veldinu c sinnum e mínus 1 á móti x. Ok, fastin hérna e veldinu c, við vitum að hann stærð 0. Ef ég tek plus eða mínus e veldinu c, þá fæ ég einhvern fasta sem ég veit ekki 0. Þannig hvort plus plusstallan eða mínus mínstallan, aldrei 0. Þannig að ég get umskrifað þetta og sagt, þetta þá jafngilti að segja að 1 plus upslón eftir á einhver fasti, ég ætla að kalla hann a, sem e í mínus 1 á móti x, og a gildir hann plus eða mínus e veldinu c, sem sagt hann ekki 0. Einu kvöðun á fastanum mínum a þarna, hann ekki 0. Okay. Þannig að lausnin mín upslón í aftur a sem e mínus 1 á móti x mínus 1. Ok, almenna lausnin þetta. Í þessu hérna gildir augljóslega að x má ekki vera 0. Það gildir líka vegna þess að við vorum búin að útiloka það hérna í byrjun. Og það gildir að a má ekki vera 0. Ok, skoðum þá hérna upslun aftur á mínus 1. Getur verið að það sé löglega lausn með að við upprunlega diffurjöfnuna hérna. Þannig að ég spyr, upslun af x aftur á mínus 1 lausn? Nú, við pröfum að setja fallið inn í diffurjöfnuna. Við fáum x í öðru, sinum mínus 1 diffra þar 0 og hægra minn jöfnum fæ ég 1 mínus 1. Þegar 0 aftur á 0, svo svarið já. Við skrifum almenna lausnina. Upslón af x eftir a sem e mínus 1 í veldinu mínus 1 á móti x mínus 1 þar sem x ekki 0 og a ekki 0 eða lausnin upslón af x eftir á mínus 1. Og fyrir hvað x allir þessi lausn gildi, já, hér ekkert sem að geti farið úrskeiðis, þannig að þetta gildi fyrir, já, ekki bara þegar x ekki 0, heldur fyrir öll möguleg x. Ok, þannig að ef við, hérna geti maður freistast til að slá bara lausnum saman, segja, hei, ég leifi bara a vera 0 og þá fæ ég lausnina mínus 1,
en þá fæ ég rangt formengi vegna þess að það í því tilfelli getur formengi verið allar undirlur eða formengi allar undirlur en í þessu hér tilfelli þá get ég aldrei haft 0 með. Ok. Þannig að í þessu tilfelli myndi ef ég bætti við uppaskilinu uppslun á 0 eftir og ef að segja mín seitt þá myndi ég ekki fá neina lausn vegna þess að ég get ekki deilt með 0 hérna. Aftur á móti til lausn hún þarna. Við prófum enn eitt dæmi. Ok, síðasta dæmið í þessum hluta. Upsilon diffra jafnt á upsilon sinnum brotið x minus 1 nýjaður deilt með upsilon plus 3. Og svo ætla ég að leysa 3 mismunandi uppáskildisverkefni með þessar diffurjöfnu. Þannig að ég ætla að prófa að finna lausninar með við 3 mismunandi uppáskildi. Þannig að það að bera saman líka við hvað hérna, Texas reiknum vilja myndi gera. Nú, við byrjum bara á að reyna að finna almenn lausnina. Sem til upsilon til x jafnt á upsilon sinnum x minus 1 í öðru deilt með upsilon plus 3. Við aðskilum breytistarðir og fáum, við erum með upsilon plus 3 deilt með upsilon til upsilon jafnt á x minus 1 í öðru til x og við heildum báðum megin og hvað gerðum við hérna í þessu skrifu við sjáum að upsilon má ekki vera 0 ef þetta á að vera leiflegt hérna, ef þetta á að vera sama. Ok, nú heldum við bara megin, hérna upsilon plus 3 deilt með upsilon, það langt best að skrifa það bara sem 1 plus 3 mútið upsilon, þannig að því að heldum að það verður það upsilon plus 3 sessunum 11 af tölgildinu upsilon og þá verður ég eftir 1 þriðji x minus 1 í þriðja plus einhver fasti hvernig mann sé. Ok, hér geti ekki einangra uslan í lausninni, þannig að lausninni bara fólkið fall, það fínlegi. Og við sjáum líka ef við skoðum uppruna hérna jafnruna, að ef við set 0 inn fyrir uslan, þá fæ ég 0 diffra 0, eftir á 0 sinnum eitthvað, deilt með 3, sem 0. Þannig að 0 líka lausn. Þannig að ég ætla að bæta bara við hér. Svo almenn lausn þetta fólkinafall eða upsilon jafnt og 0. Ok, þannig að þetta eru lausninar. Nú fyrir við að spá í uppáskilinu. Ok, þannig að við segjum, byrjum á þessu hérna, uppáskilinu, upsilon og 3 jafnt og mínus 1. Nú, við prófum að, við sjáum að við erum ekki með upsilon eftir á 0 lausnina, upsilon er ekki 0, upsilon er mínus 1 hérna, þannig að við prófum að setja bara hérna inn í lausninu fyrir ofan, fáum, ef upsilon á 3 eftir á mínus 1, þá gefur það mér að mínus 1 plus 3 sinnum 11 af tölugildir af mínus 1 eftir á 1 þriði sinnum 3 mínus 1 í þriðja plus fasti sé, við erum að leita fastanum sé. Og við reknum til þessu fáum að sé fastin mínus 11 þriðju. Þannig að lausnin á uppáskildisverkefninu í alið upsilon plus 3 11 af tölugildinu upsilon við eftir á 1 þriðji x minus 1 í þriðja mínus 11 þriðju. Ok, ef við sláum þessin í Texas, þess að þetta fyrir með þessu uppáskilurði, ég skulum skrifa niður hvernig maður myndi gera það. Maður myndi skrifa einn diffurjöfnuna og svo myndi skrifa and, upsilon af og maður skrifa einn uppáskilurði, upsilon af 3 eftir á mínus 1, koma óháðabreytan, koma háðabreytan. Og þá gefur þetta manni 3 sem 11 af tölgildinu upsilon plus upsilon plus 1 eftir x í þriðja deilt með 3 mínus x í öðru plus x mínus 3 og ef maður reiknar upp úr þessu hérna færjast í liðina þá sér maður að þetta verið nákvæmlega sama. Þetta nákvæmlega sama á við fá. Þannig að þarna við sammála Texas. Nú snúum okkur þá að bjeliðinu. Nú erum við með bjeliðin. Nú erum við upsilon af 3 eftir 0.
Þannig að upsilon af 3 er eftir 0. Nú getur maður freistast til að hugsa bara, já, ok, ég skutla bara hérna inn í þessa jöfnu, þá fæ ég 0 pluss 3 sinum 11 af 0, að 0 ekki skilgreint, þannig að það engin laust til greinlega. En það ekki satt. Upsilon jaft á 0 lausnin. Þannig að uppaskildisverkefni með þessu skiliði gefur lausnina upsilon af x eftir 0. Sér að ef ég með upsilon af x eftir 0, þá diffurjafna mín uppfyllt og uppaskilur uppfyllt. Þannig að hérna sannlega lausnin. Sláið þið þessu inn í Texas, þá segir hann bara false og lætur hann svo sé engin laust til. Það auðvitað alrátt. Nú, þá snúum við okkur að þriðja uppaskildisverkefni sem þetta hér, styttist í lokin hérna. Upsilon 3 eftir á mínus 3, þannig að finna lausnina sem uppfyllir diffurjöfnuna og sem uppfyllir þetta skilyrði, þetta uppaskilyrði. Nú, hér getur maður frest til að segja, já, ég smelli bara inn í lausnina mína hérna, ég segi mínus 3 pluss 3 sem 11 en að 3, eftir að 1 þriðji seti inn 3 fyrir x-ið pluss 7 og svo einhverja eitthvað sér og seti hann í lausnina. Og þetta nákvæmlega það sem Texas gerir. Hann gefur okkur einhverju lausn það sem hann búin að reikna út að sé þeir að vera einhverfasti. En þetta alrátt. Og af hverju það rátt? Nú, við erum að setja upp hérna það að vera skilur uppfyllt. Upsilon 3 á að vera mínus 3. Ok. Og diffurjafnan hérna á að vera uppfyllt. Nú, ef upsilon mínus 3 þá er þessi diffurjafna bara alls ekkit uppfyllt vegna þess að hún ekki skilgreind fyrir upsilon 3. Þannig að hér svarið engin lausn vegna þess að diffurjafnan ekki skilgreind fyrir upsilon jafnt og mínus 3. Þannig að þetta skilyrði þar sem upsilon mínus 3 og þetta skilyrði þar sem upsilon getur mínus 3 geti ekki verið uppfyllt á sama tíma. Það engin lausn ég vil þó að Texas gefur lausn. Það sem að Texas gerir í þessu tilfelli að hann gerir engan greinamun á þessari diffurjöfnu sem stendur hér og diffurjöfnunni upsilon pluss 3 sinnum upsilon diffrað jafnt á upsilon sinnum x mínus 1 í öðru. En munun á þessu tvennu akkurat það að upsilon má gera mínus 3 í þessari diffurjöfnu en getur sannlega vel verið það í þessari. Okay, þannig að það munun á þessu tvennu. Þetta svona, þetta þessi sértilfelli sem maður þarf að hérna, passa sig á, maður þarf bara að hugsa að diffurjöfnan skilgreind, maður þarf að hugsa sig um öll sértilfelli sem kom upp á leiðinni þegar maður gerir þessar aðskilnað og svo þarf maður að tekka sig að.